Locution des Pierrots. Les marre de vos yeux aux gens de cils, ô vaillante oisive femme, quand donc me renverront-ils la lune levante de ma belle âme? Voilà tantôt une heure qu'en langueur, mon cœur si simple s'abreuve de vos vilaines rigueurs, avec le regard bon d'un Terre-Neuve. Ah, madame, ça n'est vraiment pas bien, quand on n'est pas à la Joconde, d'en adopter le maintien, pour induire en spleen tout bleu le pauvre monde. Ah, le divin attachement que je nourris pour Cydalise, maintenant qu'elle échappe aux prises de mon lunaire entendement. Vrai, je me ronge en des détresses parmi les fleurs de son terroir, à seule fin de bien savoir quelle est sa faculté maîtresse. C'est d'être la mienne, dis-tu. Hélas, tu sais bien que j'oppose un démenti formel oppose, qui sente par trop l'impromptu. Ah, sans lune, quelle nuit blanche, quel cauchemar plein de talent. Vois-je pas là nos signes blancs? Vient-on pas de tourner la clenche? Et c'est vers toi que j'en suis là, que ma conscience voit double et que mon cœur pêche en eau trouble. Ève, Joconde et Dalila. Ah, par l'infini circonflexe, de l'ogive où Jeanne en croix, vends-moi donc une bonne fois la raison d'être de ton sexe. Tu dis que mon cœur est à jeun, de quoi jouer tout seul son rôle, et que mon regard ne t'enjoule qu'avec des infinis d'emprunts. Et tu rêvais avoir affaire à quelque pauvre inoctavo. Hélas, c'est vrai que mon cerveau s'est vu des soirs 3 hémisphères. Mais va, l'œillet de tes 20 ans, je t'arrose aux plus belles âmes qui soient. Surtout, je n'en réclame pas si tu de ta part autant. T'occupe pas, soit ton regard, et soit l'âme qui s'exécute. Tu fournis la matière brute, je me charge de l'œuvre d'art. Chef-d'œuvre d'art sans idée mère, par exemple. Oh, dis, n'est-ce pas,
Faut pas nous mettre sur les bras. Un cri des limbes prolifère. Allons, je sais que vous avez l'égoïsme solide au poste et même prêt aux holocaustes de l'ordre le plus élevé. Je te vois dire, moi, quand j'aime, c'est d'un cœur, au fond sans après, mais dignement élaboré dans nos plus singuliers problèmes. Ainsi, pour mes mœurs et mon art, c'est la période védique qui seul à bon droit revendique ce que j'en attelle à ton char. Comme c'est notre Bible hindoue qui, tiens, m'amène à caresser avec ses yeux de cétacé, ainsi, et bien sans but, ta joue. Cœur de profil, petit homme et douillette, tu veux te tremper un matin en moi, comme on trempe en levant le petit doigt dans son café au lait une mouillette. Et mon amour si blanc, si vert, si grand, si tournoyant, ainsi ne te suggère que pas de deux, silhouette légère, à enlever sur ce solide écran. Adieu, qu'est-ce encore? Allons bon, tu pleures? Aussi pourquoi ces grands airs de vouloir, quand mon étoile t'ouvre son peignoir, d'hélas, chercher midi flambant à d'autres heures. Ah, tout le long du cœur, un vieil ennui m'effleure. Mais t'as vu qu'il est l'heure de renaître, moqueur. Eh bien, je t'ai blessé. Ai-je eu le sanglot faux que tu prends cet air sot de la cruche cassée? Tout divague d'amour, tout du cèdre l'hysope, sirote sa syncope. J'ai fait un joli four. Ton geste, Uri, m'a l'air de memento mori, qui signifie au fond va, reste. Mais je te dirai ce que c'est et pourquoi je pars, foi d'honnête, poète français. Ton cœur a la conscience nette. La mienne n'est qu'un individu perdu en dette.
que loin l'âme type qui m'a dit adieu, parce que mes yeux manquaient de principe. Elle, en ce moment, elle, si peint tendre, oh, peut-être engendre quelques garnements. Car on l'a unie avec un monsieur, ce qu'il y a de mieux, mes pauvres en génie. Et je me console avec la bonne fortune de l'alme lune. Ô lune, Ave Paris Stella. Tu sais si la femme est cramponne, eh bien, déteins. Glace sans teint sur mon œil, qu'il soit tout automne. Qu'il déclare: ô folle d'essai, je vous invite à prendre vite, car c'est à prendre et à laisser. Encore un livre, ô nostalgie, loin de cette régoujotte gens, loin des saluts et des argents, loin de nos phraséologies. Encore un de mes Pierrots morts, mort d'un chronique orphelinisme. C'était un cœur plein de dandysme, lunaire, en un drôle de cours. Les dieux s'en vont, plus que des hures. Ah, ça devient tous les jours pis. J'ai fait mon temps, je déguerpis vers l'inclusive sinécure. Eh bien, oui, je l'ai chagriné. Tout le long de l'année. Mais quoi, s'en est-elle étonnée? Absolue, drapée de layette, ou lune de miel de limette, nous avions par trop l'air vignette. Ma vitre pleure. Adieu. L'embaille vers les ciels couleur de limaille, où la lune a ses funérailles. Je ne veux accuser nul être, bien qu'au fond tous mes prix en traître. Ah, paître, sans but là-bas, paître. Les mains dans les poches, le long de la route, j'écoute 1000 cloches chantant « Les temps sont proches », sans que tu t'en doutes. Ah, Dieu m'est égal, et je suis chez moi. Mon toit, très natal, c'est tout. Je marche droit, je fais pas de mal. Je connais l'histoire et puis la nature,
C'est foi ou rature, ou si je vous assure que l'on peut me croire. J'entends battre mon sacré cœur dans les crépuscules de l'heure, comme il est méconnu, sans sœur et sans destin et sans demeure. J'entends battre ma jeune chair, équivoquant par mes artères, entre les Édens de mes vers et la province de mes pères. Et j'entends la flûte de Pan qui chante. Bas, bas la campagne. Mère, quand tout vit à tes dépens. Mais entre nous, va, qui perd gagne. Je ne suis qu'un viveur lunaire qui fait des ronds dans les bassins, et cela sans autre dessein que devenir un légendaire. Retroussant d'un air de défi mes manches de mandarin pâle, j'arrondis ma bouche et j'exhale des conseils doux de crucifix. Ah oui, devenir légendaire, au seuil des siècles charlatans. Mais où sont les lunes d'antan? Et que Dieu n'est-il à refaire?